Aql-i uɣaleɣ-d bac ad wen-id-sekneɣ amek i d-yeffeɣ ayen akka i d-xedmeɣ yid-wen. Attan lbesbusa-nni amek i d-teffeɣ. Coucou a Ǧamila. Attan ṭṭbixa-nni. Attan temtunt-nni. Hatay. D tawḥida Ǧamila. Ha-t-an ṭṭbixa-nni-nneɣ, amek i d-teffeɣ, kullec yewwa. Ha-t-an kullec yewwa. Rniɣ-as sufella taḥcict, ciṭuḥ n lqarṣ-agi. Ad s-ternut ma tebɣamt ciṭuḥ n zzit n tzemmurt, l'huile d'olive. Ha-t-ay amek i d-yewwa d azeggaɣ. Rniɣ-as sufella le zeste-nni n ččina. Gezmeɣ-as akka les tranches, ha-t-an yewwa-d d azeggaɣ. Ha-tt-ay. Ha. Tewwa-d d taxfifant, akken tettwalim. Ha-t-ay. Atan ṭṭbixa-nni. Voilà, tamtunt-nni. Lbesbusa-nni à l'orange i d-xedmeɣ. Wigi d-ikecmen tura, d le live-nni i d-xedmeɣ, ssewweɣ-d yid-wen. Voilà. Ha-tt-an lbesbusa-nni tewwa, nniɣ-as ad xedmeɣ le live, lliɣ d le live bac ad twalim le résultat final. Ha-t-ay. Armi tewwa, smareɣ-as sufella le sirop-nni, rniɣ-as le zeste-nni n ččina sufella. Décoriɣ-tt akkagi s les tranches dɣa n ččina. Allah yesselmek a Ǧamila weltma. Dagi nniɣ-d ṭṭbixa. Tewwa, rniɣ-as sufella taḥcict, ciṭuḥ n lqareṣ. Tagi nniɣ-d d tamtunt-nni, atan d'ailleurs xedmeɣ-awen-id le lien. Xedmeɣ-tt-id déjà i ma chaîne YouTube. Ça va, lḥemdullah a weltma. Saḥit pour les j'aime. Saḥit a weltma. Ur ẓriɣ ulac-ikem waqila i le live. Ha-t-ay. Ha-t-ay. Teffeɣ-d d taleqqaqt. Teswa. Ayen akken tettwalim, les tranches-nni, le zeste-nni n ččina. Tetteffeɣ-d d taẓidant. Ha-t-ay lliɣ-d le live juste bac iniɣ-d ad twalim le résultat final, ayen akka i d-ssewweɣ yid-wen. Ma d tamtunt-agi-ni, a tiḥday, nniɣ-d xedmeɣ-d le lien. Xedmeɣ-tt-id déjà i la chaîne YouTube. Atan xedmeɣ-d, serseɣ-tt-id, serseɣ-d le lien sur la page n Facebook. Ha-t-ay. Ah, ulac-ikem. Mais bah, d wagi i d-xedmeɣ zgelli i le live, lbesbusa nniɣ-d à l'orange. Xedmeɣ-d ṭṭbixa. Ibarek fik a Tiziri n ṣṣbeḥ. Teshel, teshel. Teshel, mačči d ayen yuɛren. Ha-t-ay, akken twalam. Mulac ad syiɣ ad tt-id-xedmeɣ yiwwas i la chaîne YouTube. Ad wen-id-ketbeɣ en même temps les ingrédients. Ata amek i d-tetteffeɣ. Le goût n ččina, Allah ibarek. Ha. Ha-tt-ay d taxfifant. Ad tt-tetteḍ ur tt-trebbuḍ ara. Syimt-tt-id, rremt-iyi-d s lexbar. Ma d la recette, tin i yebɣan la recette, ad tuɣal le live-nni uqbel wagi. Atan le zeste-nni n ččina, tetteffeɣ-d ma sha Allah, d taxfifant, ur teqqur ara. Tura akkagi ad tsew demain encore mieux. Mi nekkini gezmeɣ-d yiwet juste pour vous. Atan amek i tewwa. Tewwa kan, xedmeɣ-as sufella le sirop-nni. Rniɣ-as le zeste-nni n ččina, xedmeɣ-as décoration akkagi s les tranches-agi n ččina. Ha-t-an. Juste lliɣ-d le live bac ad wen-id-sekneɣ le résultat final. Merci pour les cœurs a Jamila weltma. Ṣaḥḥit. YouTube mazal ur tt-id-xdimeɣ ara la recette-agi. Sɛiɣ yiwet, mi tin xedmeɣ-tt-id s les amandes. Ma tebɣam ad tt-id-ɛiwdeɣ, ad tt-id-xedmeɣ, ṣaḥḥit. Ad tt-id-ɛiwdeɣ la recette-agi, ad tt-id-xedmeɣ i la chaîne YouTube, mačči d aɣbel. Bac ad txemmemt étape par étape, ad d-ketbeɣ la recette. Mais syimt-tt-id, ur tettendemmayemt ara. Le goût. Jamais tessyaḍ-tt-id a Tiziri, ba syi-tt-id. Syi-tt-id s wewren, xedmeɣ-as yiwen lkas d nnefṣ n wewren-nni, la semoule moyenne, rniɣ-as nnefṣ-nni, ččureɣ-t-id d lfarina. Syi-tt-id, uɣal-d ar ɣur-i. Dɣa surtout akkagini s latay, c'est très, très, très bon. Atan ad twalim zdat-wen. Ya normalement ilaq ad tt-ǧǧeɣ ad tessew. Hatay. Tetteffeɣ-d d taxfifant. Tetteffeɣ-d ma sha Allah. Voilà. Tamtunt-agi nniɣ-d serseɣ-d le lien. Ma tebɣam ad tt-twalim, attan rriɣ-tt-id i la page-inu. Merci a Jamila, ṣaḥḥit. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Merci pour les cœurs et pour les j'aime. Ihi nekk ad ken-ǧǧeɣ, c'est juste lliɣ-d le live bac ad twalim ayen i d-ssewweɣ pendant mon live. Hatay. Ṣaḥḥit. Akka i awen-id-iniɣ, ṣaḥ imensi-nwen. Ar azekka, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen. Allez, bonne soirée. Iḍ ameggaz.